Normalmente, ita hatene katak koneksaun ohin 726 ne'e aumenta, maibé aumenta tan ho ohin ida antes de mandatu nono governu ne'e, iha 200, por volta de 900 e tal. Ne'e signifika katak kuaze 96% ne'e instituisaun Estadu konektada. Iha ajénsia ida rua ne'ebé ke importante, sira presiza liña redundánsia, ne'ebé ke karik rede ne'ebé ke DNIC oferese iha problema, sira tenke asegura nafatin. Maibé ne'e ita konta ba mai la to'o 20 ka 30. Ne'ebé papél DNIC ne'e, oinsá para ninia komitmen, oinsá para atu koneksaun rede ajénsia Estadu ita tenke konekta. Konekta rede governu para saida? Fasil ba ita, ita atu kontrola, fasil ba ita atu organiza di'ak uitoan karik iha plataforma internál sira ne'ebé ke iha ne'e, nia uza rede lokál, ita la presiza uza internet. Tanba rede ne'ebé ke DNIC oferese halo koneksaun, la'ós de'it uza ba internet, maibé internet, tanba ita hatene katak ita-nia backbone nasionál, liuhusi kabu ida, tore EDTL, hale'u Timor ne'e, momentu iha kuatru governu konstitusionál, iha ne'ebá, ita mós la espera katak iha ne'ebá, Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ema hotu la misa katak iha ne'e wainhira dada ona fibra, fiu EDTL ne'e, fibra óptika por volta de 609 kilómetru mós hale'u tiha ona, sai hanesan backbone nasionál. Ida-ne'e mak DNIC utiliza, lori transforma backbone nasionál husi kapitál munisípiu ba iha kapitál Dili ba iha kapitál munisípiu.